Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus. Hnub no twb yog hnub vas thib 1 lub 4 hlis ntuj uas lawv hais tias twb yuav kaw txhua txhua lub tab laj tsis pub muaj neeg, tab sis mas nyob ntawm Xeev Phu Khas no neeg tseem coob tas zog na. Cov no ces cov uas tuaj ncig tab yuav khoom xwb na. Ob hnub i yus li twb kaw tag tab sis mas cov hnub no rov qab tuaj qhib neeg coob tas zog li na. Nag hmo, hnub hmo mas tej no twb tsis muaj neeg coob no tab sis hnub no twb yog hnub txwv, tab sis cov hab no kuj rov qab qhib tag lawm thiab na. Neeg coob kawg thiab. Nag hmo ces cov no yeej kaw tag lawm nag hmo na, tab sis mas hnub no xyov cas rov qab tuaj qhib tag thiab. Teb chaws Nplog yeej zoo no. Kaw ib ob hnub xwb rov qab tuaj qhib na. Tej no ces hnub i tsis muaj neeg na, tab sis mas hnub no rov qab tuaj qhib hab tag li lawm. Neb kuv tub tej mas tej no kaw tsaus nti xwb, hnub vas thib 29 na. Tab sis hnub no yog vas thib 1 lub 4 hlis ntuj, neeg tseem tuaj coob tas zog li na, tuaj npaum qub li na. Neeg tsis mloog hais li, tsis zoo li teb chaws neeg caum nplawm xwb. Hab no hnub no mas hnub i mas lawv tej txhuv twb tsis kam tuaj qhib li hnub no, tab sis cas hnub no ho tuaj qhib thiab. Hnub i neeg xav tooj dua kom tuaj qhib hab, tuaj qhib hab tsis kam tuaj no. Hnub no rov qab tuaj qhib hab tag neeg coob npaum qub. Qhov ntawm no pem ces yog mus rau pem lub kev tsheb na, tab sis mas tib ces kuv rov qab mus xwb. Rau pem qhov lub tsev nruab pem kev tsheb. Neeg coob qub xwb, neeg hais tas tsis mloog tsis paub seb tag kis zoo cas no. Hnub no xwb ces neeg yeej coob npaum qub li. Hnub no nag hmo piv tas li, hnub i, hnub no rov qab tuaj qhib thiab. Nplog, cov Hmoob mas kaw tas los tab sis mas cov Nplog no thiaj tseem rov tuaj xwb. Cov hab no hab Nplog thiab hab Nyab Laj xwb. Cov hab Hmoob mas muag khoom los xeem xeem los tej ces lawv yeej kaw tag, Hmoob tsis tau tuag na. Tab sis Nplog mas Nplog tseem tuaj, Nplog tuaj muag khoom, tab sis neeg tseem tuaj yuav heev tas zog thiab na. Neeg tuaj yuav khoom heev tas zog thiab cov no. Tab sis cov tuaj yuav tuaj seb cas tsis loj ntau xwb, tuaj kom tag tsis muaj. Ntawm no ces muag dib muag zaub sawv ntxov, tam sim no tab tom yuav 7 moos tawm, neeg kuj tseem muag khoom kawg zog. Cov neeg ces tshwj xeeb yuav dib ntawm no xwb na, tshwj xeeb yuav dib mus noj, ib hmwj no yog 20 phav na, tshwj xeeb yuav thiab. Tej sab no tsis neeg yuav thiab, tab sis sab no neeg tshwj xeeb yuav dib pem noj, qhov tias lawv yuav txwv tiag tsis tau dib los noj, cas tsis tau zaub noj.